käib Kaarepere Seltsingu Värmarõng 20. aastapäeva pidu ja teie Jaan Reino, legendaarne lõõtspillimees, olete toonud siia ka enda kasvatanud toad. Kaua tuba siit kasvatate? Kolmandat või neljandat aastat läheb. Ja kuidas see mõte tekkis? Mida? Kuidas mõte tekkis? Mõte on sõnast, et ma ne tegi maha vahel see ruva suppi ja see saab teda isana ka kasutada. Kui raske on ruva kasvatada, mis on kõige olulisem? Kuidas ta kasvab? Ei, ja mis on kõige olulisem oma kasvatamisel? Ega kui paned maha, siis see loorda on, aga kui maha ei pane, ka siin kasva sugugi. Jah. Kui tervislik toit tuba on? No, tuba on ikka määr kaup. Määr kaup on tuba. Ja mis sort tuba see on? Põldtoad. Põldtoad, jah. Ma ei oska seal midagi rohkem juurde, et see põldtuba on ja need on need suuremast sorti, mis kasvavad. Ja no vaatame, kaus on päris tühjaks juba saanud. See näitab, et teie juba maitseb hästi, aga kõik head.